Namaste para todos. No café como siempre digo porque el café los pone Kuiper. Cubanos arrebatados, locos, gritones, chanchulleros, fiesteros y bailadores del reparto con la palona divina de El Chocolatero. ¿De qué vengo a hablar esta mañana? Tan bonita de viernes, ya estamos preparados para el fin de semana y para esa tormenta tropical que se está acercando. Así que agarren y compren de todo, cerveza, carne, de todo, porque va a haber fiesta el fin de semana dentro de la casa con el huracán o el ciclón o la lluviecilla que va a empezar por ahí. Estamos como locos este año. Les voy a hablar de una cosa muy interesante, la evolución de los nombres en Cuba. La evolución de los nombres en Cuba. En una época, sobre todo yo agarré esa época, los nombres en castellanos eran muy comunes en Cuba, normal, porque es un país de habla hispana. Los nombres de Rolando, Roberto, Luis, Andrés, Santiago, María, Patricia, eran nombres en castellano, era la cultura hispana. Teníamos esa raíz española. Y todo el mundo se llamaba así, te bautizaban y te ponían un nombre en castellano, un nombre real, un nombre como en cualquier país de Latinoamérica. Pero después que pasó lo que pasó en el 59 con todo aquello, loquera y esas cosas y esos hermanos raros que llegaron a cogerse el país para ellos, todo empezó a cambiar. Porque el cubano es una cosa que después que te cortan la creatividad empiezas a imitarlo todo, empiezas a hacer cosas que no tienes que hacer. Y nos salimos de toda la tradición que teníamos de esa cultura hispana. Y empezamos a adoptar y a imitar a lo que venía de otro país. Por ejemplo, estábamos ya patrocinados, estábamos como que amamantados por la Unión Soviética y empezaron a aparecer en Cuba los nombres rusos. Y ahí van los entes y le empiezan a poner a los niños Seriocha, Katiuska, Yuri. Y empiezan a aparecer esos nombres raros en ruso que los tatarabuelos, los abuelitos decían, ¿quién es ese? Ese es el nombre de una medicina, es el nombre de un producto. Pero el cubano es imitador y empezó a ponerle esos nombres ahí en rusos a todos. Después, ¿qué pasó? Después de un tiempo, el cubano dijo, bueno, ¿sabes qué? Pues yo soy cubano, voy a inventar cosas. Empezaron a agarrar e inventar los nombres. Picaban la mitad del nombre de la madre y la otra mitad del nombre de la madre lo pegaban y hacían un nombre para que fuera único. ¡Tontos! Eso no es un nombre, es un relajo. Pero ahí no importa, empezaron a hacer toda esa cuchambrada, con ese ajiaco de nombres, de letras. Parecía una locura, parecía que estábamos locos, empezamos a inventar basura. Hay un nombre en castellano, búscalo y pónselo. Empezaron a decir que los nombres en castellano eran nombres de viejo. No eran nombres reales, locos cubanos, cafeinosos jugadores de dominó. Después que apareció la Y, y ahí fue el desmadre, ahí sí se jodió todo, ahí somos únicos en el mundo. Y empezamos a ponerle a los niños Yuriluyu, Yurisleidis, Yamisleidis, Yurisislady, Yaminodi, Yanquiel, Yansadi, Yurinadia, Yukimbamboya, Yayacañingui y Yiquiñoya. Lo empezaron a mezclar con el nombre de Lady. El lady tenía que aparecer en el nombre de mujer. Era Yuris Lady, Yumisis Lady, Yarinis Ladies, Yamasas Ladies. ¿Qué mierda les pasa? ¿Son locos o qué? Ya teníamos nombres antes de que apareciera toda esa locura. Era fácil agarrar un nombre y ponérselo, pero no eran nombres de viejo, porque eran los nombres que tenían tu abuelo, tu mamá y tu tatarabuelo. Pero empezaste con la Y. Después, en los años 90, aparecieron nombres un poquito, los nombres en inglés, y empezaste a ponerle Jefferson y Michael y qué sé yo, a los niños. Pero la época de la Y no pasó de moda. Todavía se siguen poniendo nombres con Y. Hasta gente que viene de Cuba aquí a los Estados Unidos le ponen a los niños nombres con Y, Yuriñongui, Yistari, Yulihueki. ¿Pero qué coño les pasa? ¿Qué? ¿Somos del planeta Y? ¿Del planeta Y? Cuba dentro de poco ya no se va a llamar Cuba, se va a llamar Yuba. Ya no seremos cubanos, seremos yubanos. El trago más famoso de Cuba, el Cuba Libre, se va a llamar Yuba Libre. Somos unos yuyuyuyus. ¿Pero qué les pasa, cubanos locos? Y tú no sabes nada, tú no eres gurú. Perdimos la tradición, perdimos la hispanidad, perdimos todo, somos del planeta Y. ¡Pero qué locura! Me voy a alterar, me estoy alterando, no sabes. No le pongan más nombres raros a sus hijos. Recuperen la tradición hispana y pónganles nombre en castellano.
Cubanos locos, tú no sabes nada, como di que no eres gurú. Yo soy gurú. Ye, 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 ye. Cubanos locos.